Ke arni ki mate Black Day lo. Lasi ne nanglitum la media press athengno isi neli la Karbi Anglong arat adangpi aphan isi kachongri kangtung abang lapu helo. Pini ladak laso arni ningduk arni along Karbi Anglong arat atum lapu-an helo ma kedo ke. Karbi Anglong asor la-an helo ma non dak chelanglote pulote panso sesi do thunang lang. Lasi pini arni pulote nahok le la gari vek pu atum le pusitame, kulat kedo atum le pusitame, pini arni asonson ke ingkir-et nangji lapen gari motor kevek office angton ta Team Karbi Anglong aphan kachongri abang lapu helo. Pini arni sisi arni abangke angton si ingkir thip nangji, ingkir klak nangji. Lapen ke ne kipu kangtung abang lapu helo ladak adim aklong along nangkledun thekthe atum aphan abangke nahok le do pusitame hem along abangke milur isivet pusitame kekai abang kachiningri kangtung abang lapu helo ladak bang aso atum hale punon ajat non tribal atum hale pusitame la Karbi Anglong arlo nangkedodun an atum aphan ke nangchetongdun un-e atum aphan an ke arni kangsam apor abangke milur isi sitame hemphrang abangke kaivek nangji. Lasi laso aputhak abangke langpon nangji, pupon nangji. Non ephrang pen kevang ma ansose ne Karbi Anglong arat aphan chiningri kangtung abang lapu helo ladak ansose si itum aphai abang chepa-ong nanglang. Bangso aphan le langponlo tangle tangte thang alam avepin pen sitame aso asa alam sitame latum abangke angton bojar kulat pen chenglok gari motor anta vekve latum ingkir kling ingkir kling titi. Lasi itum Karbi Anglong asor atum ta la pini arni chikimo arni ahut abangke ansose si do nanglang, ansose si tong nanglang, itum sentiment abang chepaklang nanglang. Non an pini arni anta ladak la Charchim mate Prisek along la kepho thang adai avepin pen aphrang kedam nang atum an pini arni anta justice pu ke helo pik alam lo. Non anta thang avarsai ta thang nangpiponpelang. Lasi justice ta thang nangpiponpelang. Team Karbi Anglong atum aphan chini kangtung abang lapu helo la abangke non tongsekot pen la justice la pilo po. Latum aphan la adai avepin pen aphrang kedam nang atum aphan latum aphan la justice latum aphan abangke ritarlip vek si latum aphan abang bisar vek nangji pusi nelitum ahin pen la Kheroni Auto Driver Association ahin pen chiningri pon kangtung abang la. Nanglitum ahin pen pini ke Karbi Anglong East West ta Black Day mate arni ke-ik arni si hok ponlo. Seta labangso lasi atove pen ta atum arni chuning pen ta neli abangke bike abangke pibomlo. Nanglitum theklong bompo chuning pen ta kangkir nangji. Athema Black Day pulote aphrangsi ke nelitum Karbi akulat punoi, Karbi agari motor punoi nelitum lang. Pini ke nelitum adak ke hithi abang phli ak seta nelitum auto an ke nelitum vekvedetlo. Athema nelitum kachinghon ajoine si kachiningduk ajoine si nelitum dak nangpeledunlo. Ajahak a-Karbi atum lang hithi aphan methang loss le pin aphan si kulat ta ingpu aklo. Nelitum aphan anan chiningridun ta kroikre lasi Karbi atum ta ning isi dotha pu abangke neli ahin pen ta chiningri thulo.